Agi ngenang berita nya, genturung pendiau baka Darul Hana di Kuching deka dikemansang di sitak Padang Kerbau ditu ngambi nyendiaka genturung ti likun ngagai peranak ti agi diau di tebing sungai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, projek genturung pendiau tu deka digaga ba tanah pemesai 200 ikar ke alai renggat keterubah deka nirika 200 unit rumah dulu. Kita akan bangun 200 ekar di Padang Kerbau. Fasa pertama, kita bangun 50 rumah, 50 ekar, 200 lot dengan infrastrukturnya ready, dan kita bangunkan bangunannya, dan saya telah lulus 200 juta untuk kawasan tersebut dibangunkan. Ini fasa pertama, dan kita akan bangunkan seluruhnya 200 ekar di tengah-tengah Bandar Miri. Yang madah munyinya bak pengerami ngelalu pengabang diatur gempung 5 pampang Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Miri ti diatur di sebuah hotel ditu kena hari 6. Ko Datuk Patinggi Abang Zohari, Perintah Sarawak dekat melanja magang ungkus nyungkur tanah, nyendiaka infrastruktur kuasa karan ngau air, jalai alun serta parit semin ungkup projeknya. Lebih manis lagi, Perintah Sarawak megak melanja duit panjar penyampau RM10,000 dikena ngemuntang rakyat ngembuan rumah.